So, hello Mising réngam, appíngém kumpasdung, sé Ayang Appun YouTube channel sopé. Odokké guys, silo ngo ajjo:né YouTuber, ajjo:né ngolukkémpé ajjo:né YouTuber kídídém aru YouTube lo video bonainé ajjo:né mane notun channel khulin kídídok bikhoy ajjo:ko ngolupé émna médung. To guys, video sém nolu skip mapé last dok kamíl émpai bujiyé émna ngo pak méda. To guys, orgédík dheril duma ngolu video sém start bomna buka. Guys, YouTube lo kapé poisangém payen aru kapé imílo monetize onyen aru kapé kapé imílo YouTube lo nok video kídídém nok channel dém mane copyright strike amayen aru kapé imílo nok community guideline amayen. To odok bikhoy ngo ajjo:ko nolum lubipé émna médung. To guys, video sém nolu skip mapé, mane nolu bujipé émna médang nolu skip mapé kangkanopé last dok kalulangka. To guys, émpai kinjepa. Number 1, nolu video dém aík content kokki bonaisulang, mane aík content ém líglang nolu YouTube channel do, mane agí bonaisugela, agí mehnot sugela mane nok channel do líglang. Odokké number 2, jatapé no music ém mane líkpé lagimang. Mane jatapé no video do mane music ém kilik líkpé lagimang, copyright duné sé gan sém líkmíl kapiyen, sém líkmíl kapiyen, mane ségelam nolu líglang. Number 2, nolum sékai ganém sémpé hetta gamna nolum strike bi dibo pare, édém sin taniyém kanggel líglang. To nolu émpé édém besiko sex video ba enekua, émpé lengtanam video ngém nolu yapé mane YouTube lo bimapé édém bibohar ma. Édé number, mane nolu édém real pé kinnangka, édé video dém bimílo noluk channel lo direct community guideline strike biyé YouTube é, amme bimano. Mane video dém odokké direct remove yena, mane, sorry, nok video dém direct pé remove pagyé. To émpila ngo édém lubidung. Odokké mane, monetize ipé kiman subscriber lage aru éddíko watch time ém lagidang édém. Watch time do 4000 ko lagiyé, up pé ilayé 3000 lok sin ilayé, odokké up subscriber 500, odokké 3000, odok sin ilayé, kintu odok inam dé solma. Direct noluk YouTube channel dém aipé médang mílo, aipé use yemna médang mílo, direct nolu 1K subscriber, mane 1000 subscriber, odokké 4000 watch time. Édém lagiyé, odokké monetize ilang, odokké 10 dollar ko idak pasot noluk kolo Google AdSense pin code dé gaiku, odokké 1 dollar ko idak do nok account do direct pé payment kídí dé mane gabomyé, direct account do nom biyé bona mane. Odokké nok itu, monetize idak pasot mane nok earning hisab lo poisa dé duyena, nok alag lo kama, nok okkom sin pamayena. To kintu poisa dé dubo émna mésupayena, odokké 1 dollar ko idak loge loge noluk kolo direct pé mane paibona. To édé bona. Odokké guys, kinman kíríng odok lega sé video sém bonai tagai, odokké kinné kírí dé jate jen negative pé comment yoka, ngo kalumang, mane kara sulamang édém bulu, ngo reply nidaku aru okai okai. Enekua aru aipé okai dang muskil dang mane kara sulamang. To odokké jodi kinman kírí dok lega pé ngo sé video sém bonai to, odokké séko sin mani lagimang, aru ngo pak maning gela nolum bonai matu, karon ngo mépokokki. Ngo kinnamo rémpang nolum lubitak, odokké kinmanam dém. Ei, rebona. Odokké guys, ngok Ayang Appun YouTube channel sém appíngé like, comment and subscribe gela bell icon dém dabai bilang. Odokké séko séko YouTube lok bikhoyém kinmaji, odokké ajon aron apa ajjouko share bilangka.